ba Oscar na Bineza aba bagabo baraye bantangaje nanjye narababonyeho umugabo umwana kuriya nka Oscar ubasha kuvuga ngo turi abatutsi umuntu wavuze ngo Murere yabaye ahari urumva iyo myaka afite ni mukuru ngo turi abatutsi wumva abagabo bo mu Kagara buri ati bagira ibitekerezo mvuga Kagara kose muri rusange binteye kuba baraka nsubireho nyuma bukeya abanyakagara ibintu byose bazavuga Blaise n'ibinyoma ubushize nabonye bafite uwo basigaye bita ngo ni minister no muhungu yitwa Siboma n'uwi wacu twarabanaga mu muhanda ndamuzi A Z na waranga ni minister wiki uhagararika wakagara ngira ngo uwo muhungu arabesha bagenda bafata bya byose bya Masunzu wamaze abantu baramuzana ngo ngo wabayeho escort wa Masunzu ngo nababwire ngo ibyo Masunzu mbese ibyo bashinja Masunzu Sibomana warabeshe ngo Masunzu ngo wari escort wa Masunzu akiri mu Rurambo igihe Masunzu yari yose mu Rurambo Sibomana yari umusevire Irundu nimba umuntu wese uzi na Sibomana yari umusevire iminsi ubwo wenda n'abandi baba barabivuga ariko hano tutaravuga n'amaka yiyongereye hariya mu karere ka Bijombo amaka y'abarundi menshi cyane mu Kagogo harika y'abarundi na FARDC mu Bijombo harika y'abarundi na FARDC umurambi harika ya FARDC irango rya Gahunda harika y'abarundi umurambi w'irango harika y'abarundi ukiziba ikico ku Mugogo harika y'abarundi harya munsi ku Murara harika ku Murambya mu Bega na harya mu Bahiga mu Kanogo harika kuri Goma harika mu Mitamba harika kuri Mutara harika mu Mukumba harika sinorondoro ukaza ukagera noneho muri Rurambo zose nta makagera muri 30 ayo yose gusa n'abarundi twongeye twagarutse kuri radio na televiziyo zacu nk'ibisanzwe kuri Vision of Murenge je uri kuri mic ya mbere ni Yakobo Blaise turi kumwe n'umutumirwa wacu nkuko bisanzwe si umushitsi kuri radio yacu cyangwa se kuri televiziyo yacu ni umusangwa ariko kubera impamvu z'abantu benshi abakunzi bacu bagenda badukurikira bari hirya no hino bamwe batakuzi harabagiye kukubona bwa mbere harabagiye noneho kukubona basanzwe bakuzi abo ngabo sibo dushaka kubwira cyane ariko turagira ngo wibwire abantu bazakubona bwa mbere. Akoze cyane bwana munyamakuru amazina ni Musabwa Ricardo wo mu Kagogo nk'ibisanzwe update ziri mu Kagogo mu Cindondo ya Bijombo ndetse na Rurambo kugeza mu Rugezi abantu bacu hose bari duheze update aduhere mu Rugezi usoreje mu Rugezi n'amahoro kwigwana ihagaze bwuma aduye mu kuza ejo bundi yarabakubise ahatsinda n'umukomanda mukuru uruyoboye urugamba w'abarundi reka tubimenyeshe mbaye haga kuko hari yaharyamye umukomanda wabo banza afite iranka rya majoro ubwo rugamba n'ugwajyare ni muri iki cyumweru gishize ariko kuwa kane ndatekereza barakubiswe cyane barafatwamo amatekwa bafata ibikoresho byabo nishi batsinda n'umuwafande wabo mu Burundi na FARDC ayo ni amakuru mbaye haga agomba kumenya kubona igisirikare cyabo kiza kintangaza cyane igisirikare gisindwana twigwaneho kinyisuzuguye twigwaneho ariko ntabwo twigwaneho ari armée nationale n'abaturage bibereye hari n'abaturage nubwo bamaze gukamirika ariko n'abaturage n'ibikoresho byabo ibihuye n'ibya leta nka leta y'u Burundi rero mu byukuri mu Rugezi n'amahoro Minengo Madegu n'amahoro Mikenke n'amahoro Birarombiri n'amahoro ukazamuka ugahuruka mu Bijombo n'amahoro
ikintu gisha cyabayeho muri iyi minsi ubwo wenda n'abandi baba barabivuze ariko hano tutaravuga ni amakaye yiyongereye hariya mu karere ka Bijombo. Amakaye y'abarundi? Amakaye y'abarundi menshi cyane. Mu Kagogo harika y'abarundi na FARDC. Mu Bijombo harika y'abarundi na FARDC. Ku Murambi harika ya FARDC. Mu Irango rya Gahuna harika y'abarundi. Ku Murambi w'Irango harika y'abarundi. Ku Kiziba iki cyo ku Mugogo harika y'abarundi. Harya munsi ku Murara harika. Ku Muramvya mu Bega na harya mu Bahiga mu Kanogo harika. Kuri Gomba harika. Mu Mitamba harika. Kuri Mutara harika. Mu Mukumba harika. Sinorondoro ukaza ukagera noneho mu ziri Rurambo zose nta makagera muri 30. Ayo yose gusa n'abarundi? Ayo yose n'abarundi. Noneho mbaye haguze uvuga ko bataje kutwica. Niki kintu bagiye gukora hariya no kuvuga bafite gahunda yo gushaka uburyo kibaturimbura. Nayo mpamvu bari mu gufata wabonye umusaza ejo wundi witwa Ndereya. Bariya n'abarundi bamufashe n'ubwo akavana mayimayi. Yari yitwara intama ziwajana mu kiraro cye baramushimuta baramutwara. Ejo wundi bari mu kiriyo Imana igira icya abona araje. Ni mentali naguhaye iyo message. Nari nayibonye. Rero bari bahevye yaburiwe irengero. Ubushara aragaruka. Ubucaragaruka asanga bari mu kiriyo. Kurya cari kiriyo ciwe. Nivyo? Wahagarika yavuga ati nimureke kumusuhuza agende basafate n'icyayi. Baravuga ngo leta kibazo abantu bamusuhuza. Rero ibyo byose nakarengane dukorerwa n'izo leta. Unyumvira ayo maka yose ureka kugira ngo Irango rya Gahuna harika. Ku Murambi w'Irango no mu Gahuna hasi akabika. Barambwiye ngo aho bajaga gufatira rezo iyo mu Gahuna mu Karango nyine kahaba hariya niho nyine bashize position yabo abarundi. Nukuvuga je gana ahantu nzi ni iwacu mu Gahuna aho mu Irango rya Gahuna ni hagati ya Kibogeri na Gahuna na Kagogo. Iryo rango rikabaho ndetse na Mugeti. Kuri Kibogeri hari harika yatwigwaneho. Ariko kwigwaneho kuko ibishaka kurengera abaturage bayo yahise yo yigirayo ihakurika yigirayo isubira hariya kuri Kirumba. Nubwo kuri Kirumba habaga indika yabo. Ibyo byose ni ukugira ngo bareke gukora ikintu cy'amakosa atabaturutseho. Ariko umunsi bari abarundi bazokora kuri bari abaturage bari ku Mugeti cyangwa kwiranga kwigwaneho bazayibona. Kwigwaneho iri mukobwa ese ni iki mudushaka? Iki mushaka muri aka karere? Rero ayo maka yariyongereye cyane ariko ntago badufite. Umunsi umwe tuzayakonkobora niko tugize iminsi tuvuga. Nuko twahise dukora ikiganiro vuba ariko nari nakubwiye tuzongera gukora ikiganiro babikije ku rugendo. Babikije ubufira. Oya ndazizi neza ko uba ufite amakuru. Turi muri studio zacu za Vision of Umurenge nk'ibisanzwe. By the way wambaye neza. Wambaye neza vraiment. Urakeye urasa neza. Urasa nyine nuri mu bihugu zo hanze. Reka dukomeze ku nkuru zacu. None se izi ngabo z'abarundi cyangwa se imbonerakure za Ndayishimiye mu by'ukuri none ntibatekereza ko kari agace kabaye kamwe mu gace k'i Burundi? Oya leta ya Kongo uko benshi bagenda bivuga ngo igihugu ngo caragurishijwe kari agace tiwasanga Gisegeti yarakagurishije kuri Ndayishimiye. Ese cyagurishijwe nande cyaguze nde? Nuko gatso twumva. Ndagira ngo bazavuga ngo baragurishijwe kibana rukumu nza rumva bavuga ngo cyaragurishije. Kandi ari bo ndio wao wanakiuza. Nibo bazanye izo ngabo. None cyagurishijwe nande? Ndagira ngo bazavuga ngo twakigurishiye n'u Rwanda. Hari u Rwanda bahabumva rufite amaka yawo hari. U Rwanda wasanga waraguza agace kamwe abarundi nabo kari bakaba barakaguze. Nta gihugu kizakigurishwa. Hashobora kuba gusa male governance. Guverinoma iyobora nabi
ikategeka ibintu nabi yego nta gihugu kiza kigurishwa kigicunga ubusugire bwacu uko bikwiye kikaba ikintu kiri aho nyine ninka kujya ku rugo rw'umupfakazi abapfakazi bambabarire ariko urugo rurimo umugabo kiruza ruvuge uko rushatse uko bashaka n'igihugu kirimo perezida kirimo ubuyobozi n'ubwo iyo leta yo binyantegeke ubundi hari amategeko mpuzamahanga kuko nta gihugu kigomba kuvogera ikindi yego rero iyo ufite imyitwarire myiza n'ubwo w'umunyentegeke hakaba bashaka kuvamia hari amategeko mpuzamahanga naho birega ariko bari ibo bageze kuba abanyantegeke barasura bagira leta mbi ya irresponsible ifata abaturage bayo ikabica yamara kubica igaha bamwe muri bajya bishwa ikabaha amafaranga ngo bazabavuga ngo ko turishwa n'u Rwanda ese twemera n'u Rwanda rwaratwica nta kibazo ni gute u Rwanda ruvi wabi Rwanda rukaza kwica abaturage b'abakongomani leta ya Kongo ishinzwe iki ishinzwe nyine kubagurisha none yarabikoze rero niguma kubagurisha kuriya hari ukuntu uzufata akabumbu ukakadundadunda ukakadunda ugasura ukagafata ukagatimba hasi hari igihe ugatimba hasi nabi kakaguponyoka rero gisegeti we yagumye kutudundadunda gutya uzasimbuka gutya umunsi umwe atubure tumubwire ngo ahangaha turi aho tugihure nawe gisegeti bye bye none ziriya ngabo z'i Burundi ziri muri operato zizahava bigenze gute tuzaze kubita zuzimanura kuko ndizifite kuhava kandi zaje nta kindi cyazizanye iyo Red Tabara yabo bavuga uva bagera mu Minembwe ukigiye begeza na Rugabisha gihari bavuga ngo twigwaneho ngo nibahe inzira ku Kabingo yego Red Tabara iba iriya igipombo yabaga mu gipombo mu gipombo ni mibunda iriya yepfo zagashorero niyo Red Tabara yabaga none se ntibazi iyo kugira ngo bazi bashirika mu gahuna bashirika aho hose uvuze aho hose hariho Red Tabara baje mbere barahurutse mu Minembwe neza mu madebe bamara bakabwira twigwane ngo bibahinzira ku Kabingo ngo nitayibaha ngo barabarasa nibyo Rugabisha babwiraga nabo baravuga ati ahubwo ni mayimayi mushaka kuzana aho kugira ngo tubahinzira kuzana mayimayi yego nimba ari twe nimuturasa ugasanga si Red Tabara bashakaga kwari uburyo bwo kujya kuzana mayimayi hamwe na kubufatanye na FARDC ubundi namenye amakuru yuko umusirikare w'umurundi umwe bunyine muri Kongo ahembwa $5,000 ku kwezi umwe umusirikare $5,000 by'amadolari soldat ahembwa $5,000 by'amadolari kandi mbere narigeze kumva ko ngo baza bakorera $5,000 by'amarundi niyo ndayishimiye azaheza ziranga yohereje muri Kongo ayo abahanje sinyitayeho ariko nukuvuga gisegeta zasiga kira gihugu mu mwenda tuzozoshobora no kwishura abanyakagara bazavuga ngo FPR zitwara umutungo nanje no numvuze ukuntu umutungo wa Kongo gisegeta awumariye kuri aba barundi umusirikare umwe w'umurundi azahembwa $5,000 ku kwezi nabacancuroka baraki barakora ndayishimiye azamara agaheza uwo musirikare $100 nabangiye kubesha sinyaza ariko ntarengesha yuko kuko ndayishimiye simfura kandi Burundi ni igihugu gikenye ku rwego rw'isi mu bihugu bikenye ku isi Burundi burimo noneho giteye isono winya rero niyo mpamvu mboneyeho nabonye mbaye ahaga avuga ngo igisirikare cy'u Burundi ngo gishoboye kubombarda mu Rwanda kera babombarda kigira indege rero muri make bakizo bombarda u Rwanda muri make izo faranga ndayishimiye tiyoziheba niyo mpamvu iboga karifatira gisegeta akamubwira ngo iriya ni point strategique yo kurwanya twigwaneho AFC itazoza gufata Uvira niko kuri yaharunze hari 12,000 by'abasirikare b'abarundi muri iriya misozi kamwe yako birakora iki ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye yabishimye turiya mugabo waraye ufashwe ibyo byakubise babahungu bikabica yego nibyo byo influence mu bitero biri mu kuza za bikeke harimo abarundi mu bitero biza mu Rugezi harimo abarundi
ukuvuga n'abantu baduhagurukiye turimbura kugira ngo bashimishe Gisegeti akomeze abahe amafaranga basezeranye. Kibarakora kugira ngo baramuke. Muzi kuri tukiri i Burundi. Niki cyabaye ku kibuga c'indege cy'u Burundi. Mu minsi ishuze nabunye kubona amakuru menshi avuga ngo hari ikintu kitagenda ku kibuga c'indege cy'u Burundi, ngo indege zose zahungishijwe ngo ntazihari, kandi mu minsi ishize twigeze tunavuga ko nta ndege u Burundi bugira. None nkibaza izo ndege bahungishije bazikuye he n'ubundi? Indege zazaga ni hari za leta ya Kinshasa, hari na indege z'Ababirigi, hariho n'indege z'abantu bo muri Colombie ahangaha muri Amerika y'Amajyepfo. Yego, nibo bari mu gukoresha ziriya drone. Ariko ikibuga cy'indege mu by'ukuri nta kigeze kibaho. Habe n'uyu munsi haje indege y'Ababirigi, nimbe ngo yamenya amavuta. Mugani wabavuga hari terime yo kumva no kumena amavuta, kumena umuceri, yamenera mu kirere, ngo yaje ngo igere mu kirere nimba ari essence yayo yatobotse irameneka. Ariko nta kindege yabaye n'ikibuga ntacyo gitwaje. Abantu nyine kubera amarangamutima bari mu gushiramo abapinze Burundi bagashiramo ayandi myunyu yabo. Ikibuga cy'indege cy'u Burundi kirakora nta kibazo gifite. Uyu munsi iyo ndege y'Ababirigi niyo yagize ako kabazo, ariko nayo yi20 yahiye. Nta kibazo na izo ndege warubaje ngo se nizabande. Nizaba ba alien, ukuvuga FRDC nicyo kibuga yakoresha ubunyine. Yego. Nicyo Gasita ari mu gukoresha bagenda kwica bari aba Mustafa n'indege zavuye i Burundi. Abo Babirigi nicyo bakoresha, n'aba mercenaires bahembwa. Abo bantu bo muri Colombie nabo nicyo bakoresha. Muri make uko niko icyo kibuga gikora, ariko abavuga ngo cyara zingitiwe nimba no kugita gute ngo baracinjiriye muri system kidabasha gukora. Reba inyoma kirakora, ni ikinyoma. Nico dukundira iyi televiziyo yacu, dukunda kuzana amakuru acukumbuye, amakuru atari ikinyoma, amakuru y'ukuri. Abazadutegera bose muzi kuri ndabyizera neza ko hano hantu bazagenda bakura amakuru acukumbuye. N'ubundi tituraje kure, turi Buvira kwa Gasita. Ntabwo twigeze dukora inkuru kuri ibi bintu, bitewe n'impamvu nyine twaravuze tubanze tubyihorere turebe iyo uruzi ruhaye rugenda, iyo uruzi rugiye n'amabuye niyaja. Mu by'ukuri uyu munsi Gasita ari general, Gasita ari Buvira. Uyu munsi Gasita ari Buvira, hano ngo yigeze aha. Yego, abirabonaga bavuga ngo ari mu kwirwa i Buvira i Burundi, arimo kwirwa i Buvira ngo akarara i Burundi. Gasita ndaho yigeze aje. Ese araje yarangungana ba Nyarufumba. Oya, ziriya mati wabonye ko birabura kwita kakandi kijangara kaba karapfuye. Ariko umukoroneri azayitwa n'imyigaragambyo. Buriya yaguye mu myigaragambyo. Koroneri kijangara ubwo ngo urugamba yaguyemo. Yaguye mu myigaragambyo. Kandi bari bavuze ngo nta muzarendo wagiye mu myigaragambyo bohereje abasivili. No kuvuga ngo abazarendo bamaze gupangira ya myigaragambyo. Leta isohora itangazo kuri bubarasi. Ega nubwo yabadebekeye Kameme, nubwo leta ari nyantegenke, ariko leta ni leta ishoboye bazarendo. Yego. Noneho bapanga ko babarasitanga n'iryo tangazo. Abazarendo urareba bafite bari babitakwira, bafite bari ba Muhindo Nzangi, bafite bari ba Claude Misare. Abo bose n'abantu babaha amakuru babo babugufi. Babwira abazarendo ati ejo nimukora imyigaragambyo muzaraswa. Byatumye abazarendo noneho bagenda muri tennis ville, ahubwo babyinjiza mu baturage. Umugore n'umwana n'umugabo bose baza muri icyo kivungi. Ariko iyo baza ari abazarendo bambaye uniform kujya bisanga, bari kubarasa bakabakorera igitangaza. Nanone mu rwego rwo guhosha imyigaragambyo, habayeho gushaka kubatera amabuye abigaragambya na leta kubasubiza amasasu. Muri uko gurasaza amasasu naherutse yari yapfuye abantu 5 kwikubitiro, akomereka 9. James wabaje nani tabari James Plito kijangara ngo n'umukoroneri yararashwa musara komereka. Ari muri abo 5? Oya, muri iryo 9. 5 bo bahise bapfa. Akomereka 9. Ariko leta yavuze ko hapfuye umwe. Oya, leta bariyo ni politike yayo. Kandi nawe w'umwana. Ndavugije ukuri. Hapfuye abantu 5, akomereka 9. Muri iryo 9 kijangara yari yakomeretsemo.
byari byabaye nimba hari kuwa kabiri ngo ko kuwa gatanu arapfa ati iminsi igera muri 3 ijangara arapfa kuko niko yapfuye nabo bonyine basubiranamo bafashe kajya James wa James baragakubita numvise audio kavuga ko bakanyaza imbunda ya sniper ka James gisegeti ko atagira ubwege James ahabwe imbunda ya sniper n'izindi nyine za musahada n'izindi za musahada bazi munyaza ubaga kubise nka bazaho kabonera bakagakubita kandi ko ngo nako mu ruhande guri uheruka gupfa uri ya general wawe uheruka gupfa rukumeto iboga umuntu azabyuka akaba general umwe n'umisa babwira atari ko muri abasazi ese muza mumva muri twigwaneho igira aba general banga kuko imwe gumupfurero ufite agakunde ke kamayimayi 20 ngo ni general uwo muri sange ngo ni general uwo kigongo ngo ni general uwo makobora ngo ni general wahajya iremera ngo ni general uwo mu masango ngo ni general ibyo byose ni kikwereka ko bari abantu nta kintu kimwe bazageraho turacyabashira ku murongo tubategeke izindi mbwa tuzifunge izindi zangare za Tanzania no mu Burundi AFC yerekanye ingabo ndetse General Major Sultan Makenga aravuga ati nimwambare ingofero uyu munsi mubaye ingabo za AFC abasirikare bagera ku 7,000 magana n'imisago bavuga ko bazakogwa ngo brigade zigera kuri 4 nako umuyobozi wabo nanga yavuze ese uyu munsi ufira bwabugiye gufatwa ubuviri bwo bugiye gufatwa ariko so kubera gusa ziranga bari mu kuririmba bonyine ubwabo ngo chama chetu kina nguvu sana muri abahanzi ndabakunda cyane iyo barimba gusa ngo kina nguvu tibashiraho sana twari kuma tukagira dute no kuvuga Uvira si nubundi bafashe hari ya hose Uvira iri ya Costa Raba ariko biziriya n'izindi imbaraga naho bazofata bazabona abahadi prowinga yego Uvira iyo tugize iminsi turimba kugiye gufata kandi zafatwa biturutse ruguru rero vuba hangaha hari ingaziriya ngabo ziwacu ziri ruguru nizo zizomanuka abandi bagakomeza umuhanda bagahura Uvira n'ibintu byoroshye cyane nuko gusa batarabihabwa oda sizi impamvu umukuru w'ingabo General Makenga atarabihangura ariko uwezo wanaho bira 2,000 yabihanguye Uvira nti bufata ku isaha batarinze kuzana abari ruguru bocamo 2-3 tubyo gufata Uvira oye Uvira abarundi bavuga nyine ko hari urukuta harasabwa nyine ingabo nyinshi babakwiye bunagana babageza hariya ngo rukuta kuko batarukoreye iriya ngo kugira ngo bagumana nahembwa n'amafaranga neza banerekane ati yewe gisegiti dore imirimo yacu dore twabahagaritse hariya ni AFC yonyine ahagaraze ntabwo bahagaritswe n'ingabo z'u Burundi rwose ariko niko kubunyine mayimayi ihaye bwira leta ngo niyo bahagaritse AFC mukamana kandi wabonye urugamba rumwe bagiyemo gusaga ishanani ujya makanaki ngo bapfe kumurasa hungira mu mishugi iramukomeretsa ahantu hose arabesha ngo yarashwe kavuga ngo ni fragment ngo yarashwe rero hariya kuba barahagaze ni ku bushake bwabo kandi turabishima Imana ko batahagaritswe n'imbaraga z'abarundi cyangwa za wazalendo no bushake bwabo umushake bwabo abakobwa basezerana niba mukumva bavuga ku bushake bwabo bwite bahagaze hariya ku bushake bwabo bwite n'umunsi bazokenera gufata Uvira nta kindi bizasaba cyangwa zari imbaraga nke bari bafite nta mbaraga nke bari bafite kuko ikwereka ko atari imbaraga nke imbaraga bari bafite gushora muri Bukavu tibigeze bazikoresha Bukavu yikuyemo abasirikare ba FRDC n'abarundi barebye umungurumo wari wambuye hari Igoma Bukavu wonyine bayikuramo nasebuje amasunzu arasuhunga n'uyu gasita basunzu wari wabonye abanyakagara baririmba baramuhimbaza baravuga ngo twari yabo ngiraje mu Rwanda ko rujugumishwa nande inde koko masunzu ngewe nagikoranye ikiganiro n'ubukirare wo kibona kwa Etienne kuri Mind Mind ambaza ngo se ko bazanye ngo mu expert mu ntambara ndamubwira ngo tazokuraho na santimetre kamwe abasubiza inyuma tahu bagiye kumwirukana uko niko nabivuze birahari rero tuba dufite amakuru
none abazalendo ko bari ku ruhande rwa leta kandi bari kurwana ku ruhande rwa leta na General Gasita akaba n'ubundi agwana ku ruhande rwa leta mu by'ukuri kibaramwangirike ko baramwangira ko ari umututsi nubwo ndimo kubona bamwe bavuga ngo si abatutsi bazogende babibwire bitakwira ko batari abatutsi noneho turebe ko baramwangira ko ari umututsi ko baramwangira ko ari umunyamurenge ni nacyo tugize iminsi tubwira bacu tukababwira ati yene muze twigwane nta yandi mahitamo egira nta manisi twari tuyishaka n'umuti tuyishaka ariko umugani wa General Makanika yaravuze ati tuzotegaga amajoro tukababwira muze twigwane dore batwanze tibatwumva none ageze hariye urebe imbuga z'abazalendo uko zirirukana Gasita ariko narabashimye cyane bazalendo ndabasuhuje bazalendo bo mu by'ukuri ukoze kugenda ngo bake baramwangira ko ngo ari umututsi bakamwangira ko ari umunyamurenge naraye mbonye ikiganiro c'abagabo batatu uwitwa Oscar na Diego na Bineza ayo niyo mazina bakoresheje nuko jewe kubwanjye ntabwo mbazi urumva na amazina yabo gusa nyine numvise nahise naje menya ko nyine bitwa ndetse barimo n'abapasiteri kandi bamwe n'abagabo bakuru ntabwo bakiri batoya n'abapasiteri nta mupasiteri w'Akagara ugomba n'abapasiteri kandi barimo babanza bakanadusomera Bibiliya abandi bakanasenga yaragowe n'igitabo umuntu yakoresha uko ashaka ariko nta mupasiteri w'Akagara ugomba kuba nimba yarasenga ese no kubasengurura cyangwa no kubaka inshingano umupasiteri wese w'Akagara abakristo bazagende bave muri iyo kanisa baje kwirubura hanze wayobogwa n'umujenesi wayobogwa n'umuzalendo tibishoboka keretse nyina Akagara nibagaje baje kuyoboka kandi gitangaza tiboja mu bazalendo ngo baje kuyobora ababemeye ariko okay sinzi wasanganye n'arayo matitire bafite ariko badafite amakanisa bayoboye nta mupasiteri nanje amakuru mfite neza ni ayo mazina bitwa ngo n'abapasiteri nta mupasiteri w'Akagara ugira ikanisa agira ikanisa ahagarariwe yitwa ngo nirye cyangwa ngo niwe mushumba mukuru tawe mperuka kubona uha utanga ngo ubuhanuzi ngo Imana igeze kumubwira Tigonza biriya byo imasa n'ubundi yari tidire ariko n'umupasiteri yabaye burese wagiye gukorera Akagara ni karangira ngo nibwo azogaruka mu nshingano koko biriya Imana yarayimubwiye Imana ivugira mu Kagara Imana ivugira mu Kagara kandi uko kuri kw'Imana Imana ntiyo ivugira mu Kagara nta muntu ubona bene wabo haba nta muntu ubona bene wabo habarengana namara ngo afashe abahaba bica kubica namara ngo Imana imukoreshe ntibishoboka hari ibintu bidakunda reka tureke kureka gutinda kuri uwo ubuhanuzi ico tuvugeho nico c'ubututsi n'ubundi n'ubunyamurenge bavuze ko abanyamurenge mbese bari kwicwa ngo n'abatutsi bakicwa nyine ibintu byinshi ndetse banahakana ko tutari abatutsi mu by'ukuri ntabwo turi abatutsi turashaka ngo udusobanurire ibyo uzi kuri ico kintu c'ubunyamurenge n'ubututsi ubundi bariya bagabo n'ukwigiza nkana ni kujya bazaca umugani mu bigiza nkana ngo bazabazanye nano umukobwa w'abaki bariya bagabo nabonye ari bakuru Bineza niwe tungana kuriya Bineza we turangana ndanamuzi ni na mwene wacu ariko wagiye mu Kagara ntaho tugihuriye mwene wacu n'uwo dusangiye amakuba n'uwo dusangiye ikibazo n'uwo dusangiye imyumvire n'uwo dusangiye aka kababa kandi mukihuriye n'ubundi ku Nyamurenge uriya nta Munyamurenge w'Akagara ugiye ari buriya kandi bavuga ko ari bo Banyamurenge ahubwo basigaye Gakunzi yahakoze odi yabwira abazalendo ngo bagenzi be jewe sinkubwiye ngo nyine nashigikiye abazalendo nashigikiye ko bakoze yego cyo kujwigiriza Akagara cyo kumvisa cyo kubereka ko batanavukana kugira ngo bumve cyo koko nicyo nashigikiye cyo nyine ariko sindi umuzalendo ako Gakunzi yakoze odi ngo arababwira abazalendo bagenzi be ngo basanga banamwumva kuri media ngo yabagaye aba banyakagara rero bakorana na wazalendo kuba umunyamurenge si isura y'ikinyamurenge
kuba umunyamurenge si ururimi tuvuga, kuba umunyamurenge ni umuntu wumva iki kibazo dufite, akavuga ati aba bantu ko bararengana, ko bari ikigwi iki, aba bantu jewe sinumva ko icyo bahabikirwa, ahubwo ngiye mu ruhande rwabo. Nta muhungu wari warabonye wabaga muri twigwana witwa Deogracias Shindano kujya ujya n'umunyamurenge kuruta abangaba ba Oscar na Bineza. Aba bagabo baraye bantangaje, nanjye narababonyeho. Umugabo umwe arakuriye nka Oscar ubasha kuvuga ngo turi Abatutsi, umuntu wavuze ngo Murere yabaye ahari, urumva iyo myaka afite ni mukuru, ngo turi Abatutsi. Wumva abagabo bo mu Kagara buriya ati bagira ibitekerezo, mvuga Kagara kose muri rusange. Binteye kubabara, reka nsubireho nyuma bukeya. Abanyakagara ibintu byose bazavuga Blaise ni ibinyoma. Ubushize nabonye bafite uwo basigaye bita ngo ni minister, no umuhungu witwa Sibomana, n'uwi wacu twarabanaga mu muhanda, ndamuzi A Z na waranga. Ni minister wiki uhagarariye w'Akagara ngira ngo. Uwo muhungu arabesha, bagenda bafata bya byose bya Masunzu wamaze abantu, baramuzana ngo ngo wabayeho escort wa Masunzu, ngo nababwire ngo ibyo Masunzu, mbese ibyo bashinja Masunzu. Sibomana warabeshe ngo Masunzu ngo wari escort wa Masunzu akiri mu Rurambo. Igihe Masunzu yari yose mu Rurambo, Sibomana yari umusevire Irundo. Nimba umuntu wese uzi na Sibomana, Sibomana yari umusevire Irundo. Masunzu ari yose mu Rurambo. Icya kabiri, Sibomana igisirikare habe na hariya mu Gitasha ntiyahigiye. Ni ukujya wogendaga ahantu hari paratuni bakakwigisha imbunda kuyifungura, ese mugi bakakubwira ngo iyi ni silver cover, ni silver cover hajya, iyi ni spring mechanism, iyi ni handi guard, ni twiga, iyi ni twiga, iyi ni magazine, urumva, iyi ni umututi, iyi ni cleaning rod. Si ibyo si byo biri kuri ese uko turayirangije, ni ibyo bamwigishe Sibomana wowe. Hanyuma abantu kwa mutubiza ngo minister tabonekega, je nagaragaye hano gucya umuntu yoza kanamvuga, akaje iyo ngiye hataboneka ngo ni minister ngo agiye kubabesha. Habe nubwo abasirikare b'abanyamurenge bashize mu gisirikare kandi akantu kuri Sibomana ntambuke, ni muri umuna wanje sinshaka kujya mu bindi birebire byanje. Nubwo abasirikare b'abanyamurenge bashize mu gisirikare, ubu nyine uwafande wese w'umunyamurenge ari mu kuganira abana b'abanyamurenge, Masunzu tiyomubwira escort, nubwo nyine yo gusubiramo Masunzu akamubona kandi akeneye abanyamurenge bamwambara, Masunzu tiyomubwira Sibomana escort. Rero mwabaye n'Akagara mwe muhamukoresha umuntu ka Sibomana murarushe cyane. Muzi ko nanje mugarutseho yanagarutse ku rufu ngo imyigaragambyo yabaye umugomo ngwiba ngo ishingiye ku musirikare bari bishe umunyamurenge witwa Gagi. Uwo Gagi nje ni data wawe, urumva. Gagi amaze gupfa nta mugomo wabayeho. Gagi amaze gupfa ibyo bintu na Colonel Ndabagaza yarabivuzeho birahari. Gagi ni se wabo n'uyu Rubibuye. Urubibuye ntumubona yubaha, ndamuzi, ni isi we muhererezi mwabasi, nanje ni data wacu. Rero urupfu rwa Gagi ntabwo ugiye kuruvuga, wari utaraje no mu gisirikare, ndakuzi turaziranye. Yarakiri umusevire ariru. Mu bigaragara mu by'ukuri ico kiganiro kirahari, naracumvise mu byo barimo bagenda bamubaza, sinshatse kukigarukaho cyane nanje, ariko yarimo agenda acumbagira mu byo barimo bamubaza, abandi ndetse akaba ari bagenda bamwunganira mu binyoma byabo. Ariko mu by'ukuri nisubiyemo nta munsi umwe waremwe n'Imana Sibomana yabaye escort wa Masunzu, ndakiranutse. Icya kabiri yavuze kirambabaza ngo Kagigi Marehemu ngo yamushize ku ruhande. Sibomana wari umuntu wo kuvugana na Kagigi wewe, uyu nguyu yabaga mu paratuni ya Panda hariya mu Rusuku muri kampani ya Kagigi, ko ari mwene wabo mu Gigi. Ibyo ndabyemera, yabaye muri kampani ya Kagigi, none umusevire hariya mu Kagogo. Nabo abasirikare n'ama escort ya Masunzu icyo gihe amaze kuba sibo nari imbazi, bari abanyarubati, bari bagikundiro, bari bande. Sibomana yabagamo ama escort ya Kagigi, hari abitwa ba Suretena, hari abitwa ba Didia, hari abitwa Marehemu Gakunzi, mukuru w'uyu musoro weruka gupfana na Avande Makanika. Sibomana yarariye ngo Sibomana ngo Kagigaza kumugisha inama ngo namugira inama nimba asanga Masunzu. Ntabwo Kagigi yigeze ashaka gusanga Masunzu,
Masunzu na Kagigi nibo bapanganye umugambi bawupangiraga mu kago kwa Nyakayange buri wa gatanu waremwe n'Imana umwaka ugashira undi ugataha arasubira arabesha ngo hari umusirikare ngo Bisogo ngo yarahageze ngo Masunzu amwaka imbunda y'amashini gani iyo mbunde Masunzu yayatse umuhungu w'Abasita wiga Kangara sinzamenya kuvuga Kangara ni gakenke nzampayitiranya yitwaga Bizimana warugiye Pepa yari umusirikare wo kwa Ruhora imbere uri ya mwene wanyu amusaba iyo mbunde arayimusigira ati yayimwatse ku mbaraga arayimusigira kuko ashaka kwinjira ishamba ntabwo yari Bisogo ayo yose ni ibintu byerekana ko Sibomana na Kagara bazababi mwabuze uwo mutumiza mwabuze uwo amakuru bage bagutumira barantumira se n'umunyakagara bazana bazabasi nagakunzi yabaye umusirikare aguma abesha ibindi byabo ariko afite n'ibyazi none se tugaruke kuri aba bagabo oye reka tureko ubundi nuwahe uyu nguyu kwanza bose Sibomana twarabanaga bacu kuri Nyabibuye angana na mushikiwe witwa Nyabirori mushiki wawe ahubwo mushiki wiwe akurikira iwe Sibomana agomba kunkurikira okay wowe ungana na mushiki we je ngana na mushiki we witwa Nyabirori ashatswe mu basege okay ndamuvuga ngo uramuzi mpano ico gihe cyose arimo avuga ngo yari umusirikare we wari umuzi ari umusivile nani muzi ari umusivile Sevire Pamba bana yugingo nari muzi turi kuri aba bagabo muzi kuri aba bagabo batatu batuye ino mu gihugu cya Canada aba Edmonton bo aba Edmonton Akagara Edmonton ni mu ndiri y'Akagara wa mbanze nkubaza gusa amakuru naje gufata bamwe muri aba kuko bagiye bagaruka kuri FPR cyane bamwe muri aba bambwiye ko babaye abakozi bayo imyaka myinshi nese uyu munsi biterwa n'iki kuba baduhuza bafata abanyamurenge bakabahuza na FPR ibintu byinshi wowe urabizi byanda kundusha barahaze abo bagabo nje nzimwe babiri uriya witwa Diego Nelson ntabwo muzi ariko naje kumenya yanagize ibyago gushize apfusha umuhungu we muri Kenya naramubonye gutya bisanzwe ako byo kuri sinari muzi nawe ngo n'umupasiteri niwe wasengeye uriya wundi niyo hayo uri inshingano no kuvuga ngo nyine hari system Akagara k'umupasiteri kazaga sengera undi mupasiteri kagenzi kiyo reka babaga bavuga ibintu ka bibiri bitatu byantangaje Oscar yaravuze ngo titurabatutsi yego icyo kintu giteye isoni ureke kubwira ukuntu abanyakagara bagira amafuti ibo bazabumva ngo niba babatutsi ngo raba mwene wabo na Kagame ese kuba mwene wabo na Kagame no kuba mwene wabo na Gisegeti nubwo byo mitoba ndafite icyo kuriyeho wumva kubiki ari wewe Jesse no bamwe wabo na Gisegeti Jesse no bamwe wabo na Gisegeti urumva abanyamurenge turabatutsi kandi byose ibyo tuje gutindaho hano ngo tubiburane kandi nabo barabizi turabatutsi cyo kiratambutse kandi nubwo babihindura bazobihindura no kuri bitakwirana na Ruvumbu morphology biraberekana irabyerekana jewe hari ahantu nigeze kugera umugabo umwe arambwira ngo yambonye ngo abona ndi imfura kandi urebe nirizo urujyanye ese ndi imfura uranzimuze ngo iyi ngo yambonye ese ndi imfura gute ngo ndi umututsi niko yambwiye ese umututsi niwe mfura ati ndamubwira ati twebwe iwacu imfura ni inyangamugayo arambwira ngo yayinyangamugayo yari umunyarwanda arambwira ngo inyangamugayo ni kimwe imfura ni apparence physique ukabona umuntu ukavuga ngo uriya mwana n'uwo mu mfura arasa n'imfura nubwo amatendo ye atoba y'imfura imfura ibo nuko babireba rero abanyamurenge turabatutsi turi n'abatutsi gabo wogerageza guhindagura niyo mpamvu nawe ukubwiye ubushize tese bari kwafata agasito sakuriya bakamwohereza hariya iyo banareba umuntu ufite kirizo urujyanje cyangwa kariya rya Masunzu yoja muri bara bakongomane basi bakasha n'abajijisha yego ariko gasita usakuriya n'umututsi uteye ubwoba rero turabatutsi kubona umugabo uri ka Oscar ahakana ngo turabatutsi biteye isoni yego basa bagwanya ikintu ariko bakigwanye ku ngingo z'abagabo bavuga ngo dushigikiye ubutegetsi bwa FPR sibyo
turi abatutsi ariko ntitubashyigikiye bavuge gutyo. bavuze ngo kwiyambura, ese hari ubwo twigeze twiyambura ubunyamurenge koko? Bavuze ngo kwiyambura ubunyamurenge ngo tukiyita abatutsi, mbese ngo tuba turi kumara ubunyamurenge. None se izina ry'ubunyamurenge rije ejo bundi muri 80 nimba ari nakangahe nanje nari mpari. Iyo ubututsi se letutsi ditombwe ku babirigi. Jewe ejo bundi nabonye babishira ku rubuga rwa famille. Sogokuruza hejuru ya sogokuruza ni Ruzegwa, ise wa Ruzegwa yitwa Sebasamira yari umwana ugataka. Bazanye uriya mwene wanyu Ntanyoma. Yageze muri mize mu Birigi bagenda bamuheza ibya bakayira ibya ba Budurege. Uriya mugabo ageze hariya Ntanyoma yazanye amadokima yabari abami bose batwaye hari igihe cy'ababirigi. Ndavuga ibyo niyibone byo kwa Sebasamira. Handitse ko abanyamurenge bari bataritwa abanyamurenge, kwitwaga letutsi ditombo. Urumva ku babirigi kwitwaga abatutsi bito. None ibyo ubunyamurenge bijeje ubundi bizanywa na Gisaka muri 80 nimba ari na kabiri. Muri iriya 450 y'amoko tribiri muri Congo nta munyamurenge urimo, harimo tutsi. Rero kandi ntekereza ko tutsi ari twebwe kugira ngo bavuge ngo kwitwa umututsi ngo nukwiyambura ubunyamurenge. Ubunyamurenge bwese ubundi ubututsi nibwo buturuka ubunyamurenge. Ni kuko ubunyamurenge nibwo buturuka ubusama, sibyo? Mbere yuko mba umusama ndi umunyamurenge, mbere yuko mba umunyamurenge ndi umututsi. Ni nayo mpamvu ubona Makenga afata ingabo akadutabara. Makenga Imana imuhumugisha nuko none atazanyumva. Ayaza kumva tabara kuko turi abatutsi bene wabo. Ariko twaratabaranye. Natwe twaratabaye. Makanika yafashe ba Peter, afata ba Ndori, afata ba Gakunzi baracyariyo, n'ubu ba Munyamahoro Mudeke baracyariyo, nawe arabamwohereza. Ko turatabarana. Rero kuba twadutabarana nta yindi mpamvu. Ukina Ruvumbu twari Piero Karubata dutabara rero twari twegereye. Makenga uri muri Nord Kivu uzi intera ihari. Karadutabara kabene wabo, natwe twamutabaye kabene wacu. Rero icy'ubututsi twumvikane neza kiraruta ubunyamurenge. Bisubiyemo icy'ubututsi kiraruta ubunyamurenge. Icy'ubunyamurenge kiraruta kuba ndi umusama. Kuko kuba umusama n'akantu gatoya cyane. Ariko igikuru niyo mpamvu uri kubona hano habikiriyo ukubunopfa iyo Ottawa yose abanyamurenge bose bagatira nawo Ottawa bohaguruka sabasaba bohaguruka. Rero bari abagabo kugira ngo bahakane gusaba abatutsi biteye isoni. Ikindi cyantangaje nagayo uriya mugabo Oscar bamubaje kandi abazwa na mugenzi utari umunyamakuru. Aramuvuga ngo ubwo uvuze iki kiganiro ukabututse FPR mu Minembwe tushobora kugerayo, kuko mu Minembwe hari ingabo ziyobowe na FPR kuko ibo babivuga. Ariko izo ngabo nyine ziyobowe n'imvugo zabo. Nta kibazo n'ucyatuyobowe na FPR. Turayibonye se FPR tituyibonye. Kuri iki kugiti cyane uyitegeye amaboko. Imyitegeye amaboko izoze yo kabyara. Turayibonye se. No baratangiye baravuga ngo General Sematama bizabivuga uyu witwa Musore muzabumva barenze zake namvuga umuntu ibyo yavuze. Uyu wa hano Karigari ngo yobowe n'umuriyete no munyarwanda. Ubu nyine igisirikare dufite twigwaneho cyangwa ibivetru bareba colonel dufite Sematama yabaye general vuba, ariko nibo gwego abagenerali bari mu Rwanda ubu nabinjira igisirikare kimwe na Sematama. Nta kuntu umuriyete nayo iwe kumva ko azobwira abantu cyo kintu ngo abantu bakagumuka. Ariko bazafata ubusa buri gihe wabonye ibyo bavuze ku rufu rwa General Makanika bifata ubusa. Barahinduye twikuri ya Sematama uyoboye General Sematama si uyoboye n'umuretena babona bifasha ubusa. None barahindutse tutsi turabanyamurenge byabaye ubusa. Jeje wo habivuga ngo umututsi nawe ukurabyera kuri umututsi n'undi wese. Bari abantu 5 10 n'abangahe nibo zo duhindura. Rero n'igihugu tuzogifata dufata Goma baravuga ngo M23 ngo ya mbere ngo yarahafashe ngo irahava. Ngo baduhaye ibyumweru 2 birashira amezi abayarinda. Ko turashinga guverinoma. Ko turakoresha course ziruti zo leta yayiko. Hanyuma baracyari muri ibyo ubu bari biringiye ibya Doha nabyo byabakubise hasi. Zarapfuye. Barasimba Washington ngo iraza ngo barenganure barahebuye. Nibaze cyakora no kutazana bashaka bareke nibemere ko batsinzwe.
uriya Bineza reka mukoreho. Bineza ni umukozi wa FPR. Nubwo hayitukubu yarayikoreye imugira uwo ari we. Abo umugabo ni kujya bavuza abaswahili ngo shukrani ya punda ni mateke. Matekinike. Migeri. Ipunda uzuyigaburira ukayikorera ibyo bikoreye byose warangiza ikagutera umugeri. Rero Bineza biriya hakorera FPR ayituka isebya byenze umumaro munini yamugiriye. Munini. None cyo hayitura no kuyituka no kuyisebya. FPR ntakindira nkore. Ariko ndayikunda. Inza mbona ni cyama FPR ni byama muri ibi biyaga bigari. Muri biriya biyaga bigari nkaho pegereye. Kandi ntakintira guha wewe. Ntakindira. None se Finance. None si yaba ariyo izi kutuma kuyivuga neza wowe. Oya, finance. Ko abandi benshi imbaga nyamwinshi bayivuga nabi mu mahanga, wewe kuyivuga neza. Baza bayituka nabo yagiye